Ndabaramukije ndabaha n'ikaze muri ano makuru mu rurimi rw'ikirundi twabateguriye mwebwe mwese muteramanye na televiziyo Isanganiro n'akabagizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Ukuvuza abahoze ku rugamba birabandanya aho abarenga ku majana 230 bavujwe nayo abarenga 13 barihiwe ibitaro. Ivyo bishikirizwa n'umushikiranganje kwivuna basi Alain Tribert Mutabazi kuri uyu wa kane mugihe ariko ashikiriza ivyaranguwe mu gice ca kane c'umwaka w'amafaranga ya leta w'ibihumbi 2022 ushira ibihumbi 2023 ni nyuma y'imyidogo y'abavuga ko babatwara amafaranga yabo atampamvu babwiwe. Abatware nako n'igipolisi basabwa kurereka abunguruza abantu n'ibintu badashikana abo bunguruje ku bituro. Bivugwa n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka Fabrice Nkurunziza mu nama n'indongozi zo mu ntara ya Rumonge. Muravyumva murano makuru, sangwa ikaze mw'idonido ry'aya makuru. Ndasuye kubaramutsa inkuru imwe ukwayo. Ubushikiranganje bwo kwivuna abansi n'abahoze ku rugamba ngo burabandanya gufasha abahoze ku rugamba mu kubavuza aho abarenga ku majana 230 bavujwe nayo abarenga kuri 13 barihigwa amahera y'ibitaro. Vyavuzwe na Alain Tribert Mutabazi umushikiranganje wo kwivuna abansi n'abahoze ku rugamba kuri uyu wa kane ashikiriza ivyaranguwe mu gice ca kane c'umwaka w'amahera ya leta w'ibihumbi 2022 ushira ibihumbi 2023. Uyo mushikiranganje avuga ko amafaranga yahora ahabwa abamugariye ku rugamba ko abari mu kazi aribwo bayahabwa nk'akarusho. Ni nyuma yaho hariho abidoze bavuga ko babatwara amahera yabo atansiguro bahawe. Nibijanye n'ivyo n'abahoze ku rugamba baronka ico bita indemnité de réforme nyeme canye d'invalidité mugabo basubijwe mu buzima busanzwe. Nabo nyene bari bibaza ati igihe abasirikare bari ku murimo babadugirije agashiruka bute ko nabo nyene agashiruka bute kabo kazoca kadoga tubaronka no kitagashiruka bute ko nabo udufaranga baronka two kwifashisha byosha biduga mugabo nabwo ariko bimeze. Ni abaruwa babwiye yuko ariko bigenda ko ari ukwihenda baba barihenze nuko udufaranga babaha baguma baturonka kujya nyene niko amategeko yawo abitegekanya. Hanyuma kubo bavuga nabo ati ntibaguma baturonka abo nabo baba ari abakwije imyaka yo gukukuruka. Bakwije imyaka yo gukukuruka naho baca baheza baroswa utwo dufaranga nishira hamwe ryo gutegekaniriza kazoza INSS. Muri ico kiganiro umushikiranganje yo kwivuna abansi n'abahoze ku rugamba akavuga ko kugabanya abasirikare bahora ku rugamba kugarukana amahoro muri Somalia byamaze gutangura ko birangirana n'umwaka w'ibihumbi 2024. N'ubunyene dusubire twumvirize uwo mushikiranganje wo kwivuna abansi n'abahoze ku rugamba Alain Tribert Mutabazi. Mu bijanye no kugarukana amahoro n'umutekano muri Somalia mwazi ko igikorwa kimaze imyaka atari mike. Rero igikorwa cyose kigira intango n'iherezo. Zumvikana yuko nkuko ishira hamwe rijejwe umutekano mpuzamakungu ONU ryaramenyesheje yuko mu gihugu ca Somalia abasirikare ba Somalia bariko barigishwa neza kugira ngo bicungerere amahoro n'umutekano bafashijwe rimwe na rimwe n'ibihugu bibanyi. Ko rero abasirikare b'ibihugu tandukanye bagiye gufasha kugarukana amahoro n'umutekano muri Somalia batangura kuvanwa yo buke buke mbere bikaba byaratanguye uburyo ico gikorwa kizoherana n'umwaka
w'2024 atagihindutse. Mugabo kubera atari ubwa mbere bivugwa nibabona bikenewe yuko abasirikare bagiye kugarukana amahoro muri Somalia bashobora kongerezwa ikiringo bazobivuga. Mugabo murabona ko bamaze gutangura kuvayo, ntawe uzi ko hazogira bakenya basigarayo. Ano makuru twabateguriye arabandanya tuyabandanirize mu gisata c'ubutunzi ishira hamwe gishinze guharanira inyungu z'abaguzi abuko ribona ko leta mu gufata ingingo yo kuduza ibiciro ikwiye kubanza kuvugana nabo vyega cyane amashira hamwe y'abaguzi bishikirizwa n'umukuru w'ishira hamwe abuko afatiye ku biciro by'impapuro zitangwa n'igipolisi c'Inyamiramabi biheruka kuduga co kimwe n'amafaranga akoreshwa ku matelefone ngendanwa. Pierre Nduwayo asigura ko birenze urugero kandi bifise ingaruka mbi, ati nko mu gisata co gutuma ko amakuru ibiciro bibandanije biduga bishobora gutuma abanyagihugu batagihurumbira ico gisata. Impapuro biheruka gusohoka twarabonye yuko hariho impapuro usanga igiciro kiduze inshuro zishika 100 yaheruka kuduga kera mu 1999 mugo kugira baca baduza inshuro 100 murumva yuko amikoro y'ababirondera nayo atakwirikiye ivyo onye n'ubukene mu miryango buriko buraza. Dusha tunasaba abanyagihugu iyo bishoboka nk'ivyo kuduza ibiciro bibaye vyinshi nk'ivyo byo gutuma kw'amakuru murazi yuko cyane urwaruka usanga rwarihaye kuja kumarigara yo muri byo gutuma kw'amakuru kandi atabintu byinshi usanga biriko birabinjiriza nk'ivyo onye kugira ngo amafaranga ntabandanye agenda barashaka kubiheba. Mugabo hari ibindi usanga umunyagihugu dashobora kwirengagiza bene ivyo rero cyosaba leta dushimise yuko mu gushira ko amatagisi bene nayo yo banze karaba amikoro y'abanyagihugu na cyane bagashira hamwe bagashira imbere kuja inama n'ingingo ko gusemerera gufise intumbero zibiri. Hariho ubwa mbere kwigisha abanyagihugu kugira ngo bihereze ivyo bihereza mugabo bashiramwo n'ubwenge kugira barabe ntibasesagura itunga ryabo. Hanyuma kabiri ni nakamu tuba turiko turatera muri leta kugira ngo na cyane twavuze yuko hariho nk'ibintu usanga bya mikoro y'abanyagihugu biba bidakwiye aho kamo turagire yuko leta ihora ikumva. Murabona hari igihe bihora bishika niyo ingingo zafashwe ikazihindura igihe iba yabonye yuko kumbure amikoro y'abanyagihugu atariko arakwirikira. Aka kamo rero twebwe muri abuko turamaze kubona yuko kafise ingaruka nziza naco gituma tutazohengeshanya iyo bikeneye kuza turatera kamo kuko twabivuze tuba turiko twigisha abanyagihugu twongera dukebura leta. Mu gusozera ano makuru muri migwi Kirundi reka dusimbire mu ntara ya Rumonge aho indongozi mu ntwaro no mu gipolisi basabwa kurereka abunguruza abantu n'ibintu badashikana iyo babwirizwa kushikana abantu. Fabrice Nkurunziza icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguza amateka atera ko kamo yari mu nama kuri uyu wa gatatu n'indongozi zo mu ntara ya Rumonge nk'uko abivuga ngo baramaze kuronka imyidogo ko hari abagendesha imiduga bikika inyuma y'ikena ry'igitoro bakananiza abiyunguruza mu kuduza itike ry'urugendo biciye mu kubahererekana. N'inkuru ya Jean Pierre Misago. Makuru amaze imisi ashikira inama nkenguza amateka y'u Burundi harimo imyidogo ko hari bamwe mu bagendesha imiduga yunguruza abantu cyane mu ibarabara ry'igihugu nimero 3 mu gice cyaryo ca Rumonge Bujumbura badashikana biyunguruje iyo baroye kandi barihiye urugendo rwose bakisanga barishe kabiri nk'uko Fabrice Nkurunziza icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguza amateka y'u Burundi bivuga. Ivyo bikaba kandi mu ntango wuriye bagusenga bagera imbere bakaguhinduka nk'uko wari mu buyobozi bw'inama nkenguza amateka y'u Burundi yabibwiye indongozi zo mu bisata bitandukanye by'ubuzima bw'intara ya Rumonge mu nama yo kuri uyu wa gatatu ku mugwa mukuru w'iyo ntara. Nahafatira mu gusaba intwaro n'igipolisi kijeje umutekano wo mwibarabara kwitanga kugira ngo iyo ngendo yita iyo guhohotera abanyagihugu ihagarare
kuko n'ubukene bw'igitoro naho yemera ko buriho ngo ntibwoba intandaro yo guta abantu mu nzira, ariko n'abiyunguruza abasaba gukanura badome ku rutoke abatabashikanye baheze batunganirizwe. Leonard Niyonsaba buramatari w'intara ya Rumonge mu kabonano yaciye akoresha izo ndongozi nyene muri ico kibanza nyene abamenyesha ingingo ziherutse gufatwa n'umushikiranganje w'intore yo hagati mu gihugu, yamenyesheje abarongoye uturere ahaca iryo barabara ko babwirizwa kurereka ko ata kwastere yosubira kuva i Bujumbura canke mu Rumonge igakatira ku Magara igacirihisha ibihumbi 5 Bujumbura Magara n'ibindi ibihumbi 5 Rumonge Magara, uwiyunguruza akisanga yarisha ibihumbi 10 ku rugendo yari kurihira ibihumbi 6. Imodoka izokora iryo kosa izofatwa ikoreshwe ibikorwa vya leta co kimwe n'imodoka canke ipikipiki bizofatwa ababigendesha bariko baravidura igitoro inyuma y'urubanza rw'ikibiriraho. Jean-Pierre Misago tugushimiriye kuri iyo nkuru yawe, ni no kuri iyo nkuru dusozereye ano makuru muri rurimi rw'ikirundi twari twabateguriye. Dushimire mwebwe mwese mwayakurikiye, naho ubutaha ibiganiro vya televiziyo Isanganiro birabandanya.